Lero pa Nyasa VoiceBox, a Bura kuchokera ku The Voice akunena kuti Amalawi tsopano nthawi yakwana tisinthe kaganizidwe. Amalawi tiyeni tidzuke, tagona tulo kwa nthawi yokwana. Masiku a chaka chino cha 2025 si masiku kuti munthu udzisiya nyumba yako, kusiya ntchito zako, kusiya business yako kaya kumunda kwako kumapita ku polisi kumakombera m'manja munthu wandale. Nde zimenezo ife pano pa Nyasa VoiceBox tikugwirizana nazo kuti Amalawi zinazi tisamangombera m'manja andale zina zilizonse. Pena pake tizitha kumaganiza kuti ayi, zimenezo zawo za andale, asiyireni andale athane nazo. Komanso timangofuna kuti tinenetse pano pa Nyasa VoiceBox kuti ngakhale tikugwirizana ndi uthenga umene a Mr Bura akunena kuti tisinthe kaganizidwe, a Mr Bura mobwerezamobwereza mu audio yawo anena akuwayitana a Sulemani kuti ndi mmwenye. Zimenezo ifeyo pano pa Nyasa VoiceBox timafuna kuti titsutsane nawo a Mr Bura chifukwa chokuti Olemekezeka a Sameer Suleman koyambilira ndi m'Malawi wa dziko lino ndipo ali ndi maufulu komanso maudindo ena aliwonse ngati m'Malawi wina aliyense nde ife pano pa Nyasa VoiceBox sitimasankhana mitundu, sitimasankhana zipani, ife aliyense pano ndi m'Malawi nde zomatinena kuti ayi Honourable Sameer Suleman ndi mmwenye tikuona ngati kuti zimenezozo ndi zosayenera komabe Timangofuna tikunenere kuti ayi, uthenga umene Mr Bura abweretsa pano kuti tisinthe kaganizidwe Amalawi tikugwirizana nazo koma zokuti adzinena kuti Mr Sameer Suleman mmwenye this mmwenye that I think kuti zimenezozo sizinthu zabwino. Ndiye komabe tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti a Mr Bura akuti bwanji lero pa Nyasa VoiceBox. Ndipo akamaliza chonde osaiwala kuika maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Amalawi, mukamanena kuti dziko la Malawi timafunisa litathana ndi katangale, kodi mmafuna atamanga ndani? Funso limeneli aliyense azifunse, azifufuze. Kodi tikamanena kuti timafunisisa Malawi atathana ndi katangale, mmafuna amange ndani amene mmamuganizira kuti uyu ndi amene angamangidwe? Ndi chiyambi chathu cha Malawi Voice. Lero tabweranso kummawa kuno kufuna kulankhula chilungamo. Lero tabweranso kufuna kukumbusana Amalawi, kuphunzitsana komanso kuonanso chisogolo. Malawi Voice ndi bungwe limene linapangidwa register, limene limapezeka m'matchati osiyanasiyana, pa WhatsApp, pa Facebook, pa TikTok, pa Twitter, pa Instagram, matchati ambiri oposera pamenepo ilipo, ndipo ili ndi gulu la anthu. Amalawi pang'ono ndi pang'ono tayamba kuzindikira kuti ndi chifukwa chake kumwera njala simatha, ndi chifukwa chake kumwera anthu ambiri ndi osazindikira. Tayamba kuzindikira tsopano kuti ndi chifukwa chake kundende kwazaza amphawi. Tayamba kuzindikira tsopano kuti ndi chifukwa chake andale amasambira madzi pamutu pa amphawi, chifukwa mphawiyo akugona ali mtulo. Tabwera kudzakuzusani pano. Tikuziwa wina wake zikudinya, wina wake zikuwawa chifukwa choti ndiwe wombwambwana. Ku Malawi tili ndi njala, anthu akudya ziteze. Tikunena pano zana ena akomoka, ena mitembo. Tikunena pano anthu akukayika maliro kumanda lero kumwera kumeneko. Koma wina ali busy kukayimbira mwenye poti ammanga pa nkhani ya katangale, Sulemani. Wina ali busy kuthamanga kuchezera ku polisi m'malo momapita kumunda. Ndi chifukwa yake kumwera anthu muli ndi njala, ndipo mudzakhala ndi njala mibado ndi mibado, ndipo ndinu otembereredwa. Apa lero sitikukupyatirani. Ine ndi Mr Bura amene sitimapyatira, timalankhula chilungamo, chifukwa chuma chimene tili nacho ku bungwe lathu timachipanga tokha mamembala a Malawi Voice. Timati o mapati awawa phwando ilili kapena kuti tenge holiday, tiye tipite kunja, timapita kunja chifukwa tili ndi chuma chambiri. Mukafuna kujoyina, joyinani, tisiya nambala pompa. Ndi bungwe la masomphenya, koma uzikane wekha kwa anthu andale ukafuna kujoyina Malawi Voice. Amalawi sitizabisa ife chilungamo, koma chilungamo chenicheni chidzakuwawani kapena chikukomereni. Koma amene akufuna kumva zinthu za nzeru zosayimira boma, zosayimira chipani, zosayimira munthu, ndi pano pa Malawi Voice. Zoona Malawi ndi mavuto amene mukumana nawo ku Malawi, ndi njala imene mukumana nayo ku Malawi, zoona mungasiye nyumba yanu ndi kumapita kukachezera, kukayimbira a Sulemani, kukayimbira mmwenye? Amalawi ndinu anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ku Blantyre timaona ngati ndinu anthu ozindikira, timaona ngati ndinu anthu ojakapuka, timafira ngati ndinu afana ojakapuka, koma ndinu makape. Ndi chifukwa muli ndi njala. Zoona mmene alili Malawi, wanunkhira Malawi wandale, olemera, achuma, komanso mmwenye, kusiya nyumba zanu, kusiya nthawi yanu, kusiya minda yanu, kusiya mkazi wanu, ndi kumakachezera, kumakayimba ng'oma ku polisi. Pali zeru pamutu pamayenda? Amalawi atukuka bwanji? Malawi wanthu ambuli. Malawi akufunika civic education. Ena mwa inu amene mwachezera, amene mmayimba, amene mmavinavina, amene mmayimba zinyimbo kumtamandira Sulemani, ena mwa inu abale anu ali mzipatala kudwala. Ena mwa inu abale anu ali kundende, anamangidwa mlandu woti mwina kuti afufuzidwe, mlandu wosanalakwe. Olo ena mwa inu mutati mmangidwe lero, Sulemani sangabwere kuzakuyonani, kukuvinirani, kukuyenderani nkumatcha kuti mtuluke. Koma inu muli busy kusiya nthawi, kusiya tulo, kusiya chinkazi chili ndi mbina, chavula kale, chili pa bedi, koma inu kumakachezera anyamata akumwera, anyamata aku Blantyre. Ndinombwambwana, makape. Tayamba kuzindikira tsopano kuti kumpoto anthu ake amakhala ooneka ofasa kwambiri, odekha, koma ndi anthu olimbikira. Amaziwa kupita kumunda kukalima mamawa, osati kupanga za ndale. Amapanga ndale pasiku mwina 1 hour, mwina 30 minutes, mwina 20 minutes. Pafoni achokapo, ali busy kusakasaka. Kaya mwana wa sukulu, amakhala kuti ali busy kuwerenga mabuku. Ndi chifukwa chake mmaona kumpoto anthu ambiri ndi olimbikira, anthu ambiri ali ndi chakudya, kulibe njala. Simuzamva kuti kumpoto kwafa munthu. Apa pasi kuti ndikulankhula mokutembererani, koma mukuzitemberera nokha ntchito zanu. Inu zoona, Malawi, anthu andale ndi amozi awa. Anthu andale awa ndi amozi anthuwa. Kuti mumfufuze mfoni ya Sulemani mmwenye uyu, muzapeza kuti foni ya Chimwendo Banda ilimo, nambala ya Chimwendo Banda ilimo mwemo, chifukwa ndi amozi agalu yawa. Kuti mumfufuze Sulemani uyuyu, foni namba ya Kondwani Nankhumwa ali nayo. Ndi amozi agalu yawa, chifukwa choti anthu amenewa zawo zonse ndi zimodzi, koma amakubwererani amabwera panja poyera akuwa ngati alumane, koma akapita kuseri ukuku nkumayimbirana mafoni. Ah, iwe ndiye unakwana panja. Ah, unatero. Amalawi, tulo tanu ndi totani? Amalawi, kusazindikira kuti anthu andalama kusambirani pamutu, mutavala nsalu za DPP ku polisi, azimayi kumanga nsalu, nsalu kulephera kulimba pamimba chifukwa cha njala. Chomwe ife timaziwa, nzika zokonda dziko lake, mabwana okonda dziko lake, mwachisanzo, anthu athu mukuvutika ndi njala, ifeyo tili ndi chuma, tisonkhерane 10 miliyoni, 10 miliyoni, 10 miliyoni, anthu onsewa achumawa, ama MP, komanso nduna, komanso mapurezidenti opuma onse awawa, anthu awawa andale onsewa, dziko lonseli la Malawi achangirane mwina olo 2 miliyoni, 2 miliyoni, ndalama ija igule chimanga, kaya ku Zambia, kaya ku Tanzania, agayire anthu osauka, aliyense matumba four four four, kugayira munthu amene ali ndi njala. Kodi anthu dziko lino likhala ndi njala? Kapena atenge ndalama zimenezo azipangire chitukuko, kuti zitenge madzi zipite m'minda mwa anthu, madzi nyanja ikungokhala ukuko. Kodi dziko lino lidzakhala ndi njala? Ku China kupanga mashini olimira ophweka komanso ochipa. Atati atenge ndalama zimenezo, zoti andale atakhala ndi chidwi kuti athetse njala, akagule mashini aja ndikuwapasa anthu m'mizimu alime, azibwerekana m'mizimu, apase anthu 100, chifukwa ndi mashini, anthu 100 agwiritse ntchito mashini yawo, anthu 100 agwiritse ntchito mashini awo m'mizi yosiyanasiyana. Kodi njala ku Malawi ikhalako? Koma Amalawi muli busy kuzuka mawa kumakayembera anthu andale ku polisi kuti atuluke, asamangidwe pa mlandu wa katangale. Kodi mukufuna kuti amene azamangidwe pa mlandu wa katangale ndi ndani? Apa ndi pamene tsopano tazindikira kuti ndi chifukwa chake kundende kwa za amphawi, chifukwa iweyo osauka, iweyo ukamangidwa Olemera samapitako, koma olemera akamangidwa, iwe ndiye umajijirika kuthamangira kupita konkuja. What is it? Amalawi, ndinu anthu omvetsa chisoni, muzikulukutikadi, ndipo ndinu otembereredwa. Kumathamanga kuphazi kulibe sapato, pomwe Sulemani zakudya zabwino zikumpeza mundende momwemo mwenye. Amalawi, tulo. Muzazindikira liti? Muzakhala liti ochangamuka? Kumalawi kuli zambiri zabwino. Simmadabwa kuti mabilu amapha amapanga pass m'parliament? Bilu ina iliyonse imene ingapita imapanga pass. Ndi chifukwa choti omwewa wawa amasayiniranso mabilu aja, chifukwa ndi amodzi agalu awa. Musamamve akulankhulana, iye palibe udani uliwonse. Anthu amenewo, wina wake kunja ali busy kuganiza za ndale pano, ali busy kunyoza ena pano, ali busy kunyoza chipani china pano. Anthu andi amodzi. Amalawi, changamukani, sukusulani kumaso. Si nthawi yogona tulo ino, si nthawi yomulambira munthu wandale. Ndi nthawi yoti munthu wandale akulambireni inuyo, chifukwa inu ndiye mumamuyika pa mpando. Siku ndi siku akunjoya kuvala majeketi ndi voti yanu. Siku ndi siku akunjoya chifukwa choti inuyo mmasonkha, mmagula katundu, katundu chakuli msonkho. Amalawi, pakufunika civic education yayikulu yoti iyende khomo ndi khomo. Nthawi yoti mnyamata atenge khasu akalime, nthawi yoti mwana wa sukulu anyamuke apite ku sukulu akaphunzire molimbika, mawu azagonjese vuto limene lilimo, mawu azayime pachulu kuzalankhula ngati ine pano, mawu azakhale munthu wolimba mtima pofuna kugonjetsa umphawi ku Malawi. Ali busy kukayimbira Sulemani, kukayimbira mwenye. Amalawi, tulo totani? Amalawi, zukani kutulo. Si nthawi yopembeza mafano, si nthawi yomanena kuti iyayi, panopa he chipani UDF, he DPP, MCP. Si nthawi imeneyoyo. Nthawi yozilimbikira, kungokumbuka chabe siku lokavota, ukangovota amene muli ndi kuvota, chifukwa ambiri amene mukulankhula simuvota. Amalawi, mukazafika poganiza choncho, Malawi azatukuka. Ndizomvetsa chisoni kuti kumalawi konkuno kuli migodi imene anthu akumakumba mobera kuchokera kalekale. Ine ndili mwana ndakhala ndikuva ena agumuka ndi mgodi, koma amakumba mwakuba kufikira lero. Kusonyeza kuti onse amene alamula dziko lino akuziwa kuti Malawi muno muli golide. Onse amene alamulira dziko lino amaziwa kuti nyanja yathu ndi yabwino kuno ku Africa, ndi nyanja nambala 1. Lake Malawi ndi nyanja nambala 1 imeneyi. Olo kwa azungu amayisimba, ili ndi madzi okoma abwino. Azungu amangobwera kuzaona nyanja iji, koma eni yake tikulephera kugwiritsa ntchito nyanja iji, kutenga madzi yake kuti apange, atembenuze chakudya m'mindamo. Tikulephera chifukwa chakusaganiza kwa nzika, kwalambira mtsogoleri. Ndiye timayika pamwamba pamene iwo waja sakuyenera kukhala pamwamba, ndi olephera. Ku Malawi kukazafika saizi yoti ayamba kukumba migodi okha, Malawi yayamba kukumba migodi, izalemba ntchito anthu ochuluka, komanso migodi izagulitsidwa kunja ndikumakhala ndi madollars ambiri. Anthu akamadirika kuti ani mgodi wagwera, kumakhala kuti amene amakagulaso ndi Reserve Bank. Kuti pamene pataganizana Malawi, ndiye kuti Reserve Bank ndi boma. Munthu wakuba akakumba golide, akumakagula Reserve Bank. Ine ndakumbapo golide kwathu Kunkhotakota, kudwangwa, kumapiri takumbapo golide, a Reserve Bank ndikumagulisaso. Stupid government. Kodi mmalo mongolemba anthu ntchito ndikubweretsa mashini ayambe kukumba, anthu azigwira ntchito ku kampani yokumba, yokumba golideyo, golide azipezeka wochuluka, then golide uja kumamugulisa kunja ndikumapeza madollars, koma amagulaso ndi ma Reserve Bank. Mutha kuona kuti Malawi akusauka chifukwa chani. Nyanja, anthu amangophwisiramo mu nyanja. Ina ndi kumbali ina ndi ikudyeka, ikupita nyanjayo, chifukwa kuti eni yake simukuziwa kugwiritsa ntchito. Ndiye wina wake aziyayi, amuthalika ayimirenso. A DPP, sankhani nyamata kumeneko nthawi isanathe. Musakomedwe ndi anthu amene akumati DPP, DPP. Sankhani munthu wachinyamata kumeneko wamphamvu zake. Musankheni wachinyamata kumeneko. Iwe takukonda, uyimire chipani chichi, uli ndi mphamvu, uli ndi mfundo, uli ndi nzeru. Awawo azingokhala othandizira, wakuti akamamwalira awawo apita Mutharika, wina akhale kuti alipo kale. Kodi Amalawi, tulo tanu panga tulo totani? Munthu ali nzaka 90 akalamulirenso ziko? Ziko lake liti? Ziko lake liti? Ziko la kumwamba, ziko la kumanda, ziko la Malawi? Malawi wakana zimenezo. Achakwera alephera kulamulira ziko, zakanika izi. Ndiye MCP, malo mosankha munthu wina, malo mosankha mwanzeru, mukatenganso Achakwera kuyikaponso kuti alamulirenso 2025 paka 2030. Apanga naye bwanji? Apanga nalo bwanji ziko? Tikufuna kuti anthu anzeru ndi amene alamulire ziko. Sitidana ndi munthu, tilibe nthawi yomuda munthu, tilibe ndi nthawi yodana ndi president wopuma kapena wolamula, koma chilungamo chene ngati mazi. Amene analamulapo ziko ndikulephera kulitukula, amene saufunikiranso kukhalanso pa mpando. Koma mukutenganso yemwe uja chifukwa cha moralo, ngati kusunga jokala, jokala amene ali chiphwafu, alibe kanthu mkati, atsogoleri opanda kanthu, ma empty tin. Ndiye uzamuva omenyera ufulu wina wake akuti, "Iyayi, mukavotere DPP ndipita Mutharika." Tivotera bwanji DPP pamene ndalephera kutukula Malawi? Ena akuti, "Iyayi, mukavotere MCP." Tivotera bwanji MCP alephera kupanga zinthu pa ground? Mavuto lokha mukuvomereza, mavuto alipo, ndizoona, mavuto alipo. Atesedwa bwanji mavuto? Dololo. Amalawi, mawu anga omaliza, ndipite ndi anyamata akumwera komanso chigawo chapakati. Ino ndi nthawi yolima, nthawi imene munthu umazala chakudya kumunda. Iweyo lima, gwira ntchito molimbika, chakudya chibwere pa tebulo miyezi 3 ikubwerayo. Koma mmachulusa kuyendayenda mmaphwando, muzinjoyi, kumakamwa akabanga, kumapita koyendayenda basi, kumawafusira mbeta, koma muli ndi njala pakhomo, kumakangopita kumagule, kumakavala matope, kumazola matope basi, kumakangokumba agondolosi. Nthawi yoti mukalime, si nthawi yoti muyimbire andale ino, iyayi. Mmamva bwanji kuti chaka ndi chaka kuno kwathu kuli njala? E, kumwera njala, e, chigawo chapakati njala, kumpoto ono njala. Mmamva bwanji? Mnyamata wa zito, mnyamata wa manja awiri, mnyamata wa maso awiri, wa miyendo iwiri, umamva bwanji kuti dera la kwanu siku ndi siku kuzikhala njala? Gwira khasu molimba mtima, lima molimba mtima, osakhalira kuchikamwiniya. Si nthawi yotanganidwa ndi chikamwini. Malawi azatukuka nzika zikasintha kaganizidwe, osati kulambira amwenye, osati kulambira nzika kapena andale opusa, andale olephera. Amangidwe amene akuganizidwa kuti anamangidwa, kuti afufuzidwe. Kenaka anthu mudzaonesese kuti kodi akumangidwawo ndi okhaokha chipani chimodzi? Iye ayang'anisisani kaye khani. Nanga munthu ammanga, akhoti anena kuti chiyani? Inu phezano Amalawi, tulo muzazuka liti kutulo? Munali ndine Mr Pula kuchokera ku Malawi Voice. Chu chu chu. +27 73 498 82 57.